Kaubru bai Kokborok le thangha se hingmo. Abo ni keha answer khe, thanghang tongmi khe chung saing se saing ya. Boro wo thangha yangmo keha example chung nuh nai, ksong ksong ni cholai saphaimo. Abo no chung nailai nai taoh wo, Bible kthar. Joto nang nouh rao wo khusa nailai mai nai, Kokborok sanai rao pho, akhe Kaubru sanai rao pho. Ang Kaubru bai skang pore klái hoih nai. Yaphang phuh wo kau tong ou, abo kau le Isor bai se tong ou, akhe abo kau no Isor. Bo tang ha, bo khe Kaubru bai. Khe Kokborok bai pho abo kauthai kauthai no ang pore phi nai. Kok sirisiti ni skang wo tong ou, bo Kaitor bai se tong ou, bo Kaitor bai baksa. Mle mchilai ou chung sasni le, are pho language structure juda ong baoh ye chung Kaubru no Kokborok bai thangha hingmai ya. Poila wo joto no khakchang ou, akhe bo Khupo 24 ni reporter, bo channel bagra no pho poila khakchangmo kauma sa ou. Ang Jamini Rai Reang, ang keha BSA ni member, boro wo chini Bru rao gbangma chini bo Kaubru demand no tui ye confuse ong yagpai tongmo no sa clarification ri ni hing ye boro wo ma phai jam se. Hing khe hata bo, taoh no social media rao chung nuhmai ou, Kaubru bai Kokborok le thangha se hingmo abo ba Kaubru de. Nang le keha Bru Sahitya Academy ni member ong ye tong ou, nang le bo no brekhe brief ri nai himba comment khe nai abo no sa. Bo khe ar se, khakchang ou bo je se songnai rao no. Mang mi Kaubru bai Kokborok le thangha se hingmo. Abo ni keha answer khe, thanghang tongmi khe chung saing se saing ya. Kokborok no chung srai srai khe mchi tongmo khe chung saing se saing ya. Boro wo thangha yangmo keha example chung phnuh nai, ksong ksong ni cholai saphaimo. Abo no chung nailai nai taoh wo, Bible kthar. Joto nang nouh rao wo khusa nailai mai nai, Kokborok sanai rao pho, akhe Kaubru sanai rao pho. Ang Kaubru bai skang pore klái hoih nai. Yaphang phuh wo kau tong ou, abo kau le Isor bai se tong ou, akhe abo kau no Isor. Bo tang ha, bo khe Kaubru bai. Khe Kokborok bai pho abo kauthai kauthai no ang pore phi nai. Kok sirisiti ni skang wo tong ou, bo Kaitor bai se tong ou, bo Kaitor bai baksa. Mle mchilai ou chung sasni le, are pho language structure juda ong baoh ye chung Kaubru no Kokborok bai thangha hingmai ya. Akhe boro wo chung tre nuh ou, Kokborok ni keha dialect se hing hing yagmo. Abo khe kma, pah kau no pah jati ni kau bai su ye ong ya. Dialect form ongmo khe onchol bhittik ba region wise se ong ou. Surname wise ong ye thanng ya. Boro wo brao thing yo tong ou, brao pho Bangla bai su haba, ang pho Bangla bai no su ye ma sa nai. Brao ni tong ou Rari Upobhasha, Jharkhondi, Borendri, Bongali, Kamrupi. Brao janja ni area wang khe ye se dialect form ong ye tong ou. Abo brao keha bai keha mle mchilai ou. Are pho brao ni thing salaimo sa saphehlai ou. Bangla le Bangla no. Bo se chini Bru bai bo Kokborok khe. Chung khe je thing pho tong di, je region no pho tong di, Bru khe Bru ni kau se wang nang thanng ou. Are ong mi region wise kau juda ong ya ni. Chung le bo no le dialect hingmai ya. Are ong mi Kaubru le Kaubru se, keha distinct language. Khe tre keha tong ou, uaingsa rao le Das Pal hing ye tongphi ou, hingnaima tong ou, kau le thangha se, arpho hing. Are ong mi brao thing yo chung nai khe nuh ou, brao le pah se, surname se juda ong pho, Bangali. Das ni kau, Pal ni kau, akhe tre Dotto ni kau hing ye wang khe kroi. Chini khe Kaubru hing ye wang khe tong ou, je surname Bru hing yagnai suh le kau se juda ongkhlai phai mi, bo le chung le Kokborok hing le kose mai ya. Kaubru no. Khe Kokborok bai Kaubru le Bangla bhasha bai sadu bhasha, Bangla bhasha ni sadu bhasha bai cholito bhasha dei se hing yagmo no ang thaiha sa nai. Bo khe kma, chini Kaubru bai Kokborok sadu bhasha bai cholito bhasha dei tong mi ong khe, buktui khe sadu bhasha, buktui khe cholito bhasha. Abo chung si yag nai nang ou. Sadu bhasha ong ha keha, brao ni keha niyom snam khaoh ye brekhe soihnai brekhe khanai hing ye khemo ma, cholito basa khebu sa ye mkhu boiphlaimo. Taoh khe abo bai no soi yag tha. Are khe ong mi. Are pho sadu basa sanai wang khe tong ou, cholito basa sanai wang khe tong ou hing ye brouh kroi. Chini khebu Kaubru sanai wang khe je Reang rao hing tongphi ou, jang Kokborok sanai wang hing tongphi ou. Ang khe jati juda se kau juda ong tong khe, brekhe sadu basa bai cholito basa ongphi mai. Bo le are khe le ong ya. Hing khe ata, bo taoh social media rao wo bangma brouh rao Kaubru saimo le being ni jati bai phehlai ni, are ya khe ba kma skaoh ni ong de no, bo le nung bo no tui le kma jama sa ni. Bo khe je choungnai thing yo se tongsi ou. Bung brekhe choung. Being jati bai phehlai ni ong de bo Kaubru no saimo. Being jati bai phehlai ni ongmo ong ya le, bo le je choungnai thing se tong ou, choungnai di hing skang ching yo. Kokborok pho Bible tong ou, Kaubru pho Bible tong ou. Are hing pho, Kaubru ni pho khoti ong ya, Kokborok ni pho khoti ong ya. Keha brouh balance wo se chole saphai ou. Are khe ong mi, taoh brao ni pho language recognize tong ou, chini pho recognize tong ou. Knoi noi ni sikrito tong thanng pho khoti ong ya. Are ong mi, chung sai ou, chini Kaubru mai thou, Kokborok pho tre develop ong thou. Chung brao bai phehlai ma nai ya, chini no saingjam se. Hing khe tre tongphi ou. Kokborok kauthai rao solai mi, Kaubru distinct language ongmai ya hing yagmo rao no pho ang keha tui ye sa nai. Kauthai solaimo rao tong ou gbangma. Mang mi Kokborok bai Kaubru ni bsing yo words gbangma solaimo tong ou. Kaubru ni pho Kokborok wo hah thanngmo tong ou, Kokborok ni pho tre wo hah thanngmo tong ou. Keha Bangla ni ang example la nai. Bangla wo 67% khebu todbobo sobdo Sanskrit ni phaikhlai ye Prakrit ong ye Bangla wo hah thanngphaimo. Language 67%. Brao ni sasaoh ni kau se kau ya abo. Totsomo sobdo khebu direct Sanskrit ni phaimo. Abo khe 25%. Abo pho brao ni kauthai ya. Tre thaiha khebu desi ebong bidesi sobdo khebu 8%. Aboro ni sing yo 50-50 baoh khe 4% khe desi sobdo. Abini khe tre muha ong ha, abo desi sobdo ni bsing yo tongphi ou Hindi, Tamil, Telugu, Oriya, aboro ni phaimo. Khe brao sasaoh ni kau no so ong tong mi ong khe, brao ni le bang uaingsa ni le 2% chouh rao se ong nai brao ni words rao le. Abo bai se brao keha language hing ye khaphi tongmai ha hing khe, bo kauthai sasni solaimo bai ba kma problem chini Kaubru wo. Are ong mi Kaubru pho keha language se. Khe tre de tong. Hing khe tre keha kau sung chimo khe, Kaubru bai Kauborok no solai mi yagmo no. Abo no tui le kma jama, nung masuh bo no tui le masuh comment khe bo de tong. Bono ang taoh wo sa thanng ha, solai pho tongmai ou kauthai rao le. Kauthai solai mai ou, are hing pho language structure se juda tai phuh wo chung pore khnarimo. Jesuh kauthai sasni solai ou, arba solai yamo pho gbangma no tong ou. Abo question sungmo khe are. Solai pho tongmai ou, bo se Hindi bai Urdu. Chung Hindi mchimo dei Urdu pho mchi ou. Brao pho no solai tong le, arpho brao pho keha juda juda language. Khe Hindi bai Bhojpuri. Chung Bhojpuri film rao pho nai khe nuh ou, mchi se tong ou. Arpho Bhojpuri kau mai mi ya chung. Hindi mchimo bai mchi mse. Abo pho solai ou. Bangla bai Osomiya pho solai ou. Ar khe ong tong khe, bo Kaubru bai Kokborok solai thing ba tre kma problem tong. Bo se. Akhe bo standardize hing ye hing yagmo, bo nini question. Standardize ni khe are ong ha, chini Kaubru 1990 ni ching yo thik khe pai yagmo se. Standardize ong ha. Abo bai no chung Kaubru pore lai tong. Abo ni ruh wo nai di hing bo chini Bru grammar. Camera buskang wo ang tuisa ye phnuh nai, Kaubru grammar hing. Bo. Tre keha tong ou Kaumung ni Kalam. Bo 2019 wo publish ongmo. Bo. Sorry, 1980 wo Kaubru standardize ongmo. Akhe bo Kaubru kuare rchahmung, bo khebu matang rao ni, ISKCON rao ni. Brao pho Kaubru bai abo standardized version bai no khe tong ou. Akhe taoh wo Gita, Hindu rao ni keha pobitro grontho, Kaubru bai abo pho translate ong ye paitui tui ong ye tong ou. Abo standardize ongmo bai no. Khe chini le tma tong, khokchuimo se kuse kroi. Khokchuimo le kma, je bo govt recognize mai khe chini le pai se pai ha. Asuh se. Akhe tre wo Kaubru sainglaimo gbangma, gboimani jati khaohlai naima de ong hing ye abo no question khemo. Abo question no se chung clear ma khe nai. Chung keha bai pho jati khaohlai ni pho nai ya, chini Kaubru no se chung saingja ou. Asuh se, ar khe chini skang rao wo je maipai thanngnai, Halam pho mai ha, Bishnupriya Manipuri pho mai ha, Chakma pho mai ha, Garo pho mai ha, Mok pho mai ha, brao le jati state state rao se. Are ong mi, brao maipai thanngmo, kou muha pho problem ya le, muha pho problem nuh ya le. Are khe ong mi, kau kroi, chung mai pho chung pho problem ong ya, keha bai problem ong man baoh ya, chini kau no mthang la ro man se. Khe 2013 ni ang phuh wo date ang pau thanng ha, ang sa naima nainai. 2013, The Hindu newspaper o, The Hindu newspaper ni mote wo 250 languages thoi thanng ou, asi hi kau. July 17, 2013 no Hindustan Times newspaper boro wo publish ongmo ni mote wo khe 250 languages nosto ong ye thanng thoi ye. Mane brouh sayangmo bai, aro ni brouh kmoih thanngmo bai, abo dei khe ong ye, abo jati kmoihmo bai kau pho kmoih thanng ou. Ongba being jati wo hahpai thanngmo bai kau kmoih thanng mi. Are ong mi chini Bru pho taoh wo keha problem ong tong se. Chung tre jati ni kau wo hahma thanng khe, chini pho abo 250 ni bsing yo kláising thanng nai. Taha thaoh yang thanng nai. Tre ong thanng khe 251, 53 abo dei khe ye, abo kma thanngnaima language ni number bang thanngmai ou. Are ong mi chung aboro kláising ri mchu ya, chini Kaubru no mthang laruh mchu ou. Khakchang. Hing khe ta taoh wo chung, bortoman Tripura wo nai nai hing khe, gbangma, juda juda rajniti thungnai rao, juda juda political party ni ong ye, bo Kaubru bai Kauborok no salai ya, hing khe Kaubru demand khe thing ha na. Abo tei gbangma juda juda rajniti ni houhgra rao, bono politics thungpai ye tongmo, jan jan benefit bo, bono tui le nung NGO ni keha member ong ye kbachama comment khe mchu, himba ma asuh samchumo tong de, message mchu. Political thongchunai rao no ang keha chouh se kabo mchu ou. Nung jeba politics pho khe di, CPM khe di, Congress khe di, BJP khe di, ba Tipra Motha khe di, IPFT pho khe di. Are pho chung le Bru ongmo di yo, bo chini Kaubru le nang tong mi, nrao zaga krungha wo phailai di, party no jan jani juda pho tanglai di kau kroi. Arpho Kaubru saing thing yo ta saphihlai di. Bo suh no samchu ou. Hing khe ata tre keha kau sung ou, taoh wo juda juda bo chini bangma juda juda zaga rao wo, specially South Tripura hing ye abo jama zaga rao wo, keha political tui yo bo Kaubru saingmo no involve khe pai ye tong ou. Bangma borok khe taoh wo mchikro pai ye tong ou. Kaubru saingmo le Tiprasa ya brang le separate ong chung se. Wang khe demand khe mchu thanng. Brang comment chung section rao chung nai nai khe Mizoram go back, go back hing sanai rao khe. Himba boi bima ni ba Kaubru no saingphi khe ba, bo chungba tre keha political party ni Greater Tipraland hing yagmo no ba chungba saing ya. O mai nai abo no ba disturb khe ni ong de khlai no Kaubru saingmo no. Bo khe chini thing keha misunderstanding se. Kaubru saing pho, chung Kaubru mai pho Greater Tipraland le support khe ou. Tre dalha obo nai di hing tai busa nang thanng ha, Mok rao, Halam rao, Chakma rao, brao ni pho language tong le, brao pa Greater Tipraland no support khe ou. Bo se political party, mane chung democracy yo tongmo baska de. Je phung tho party le tangmai ou. Chung Kaubru mai thanng ya khosni skang pho Bru rao pho alada alada party tangpai tong le koi. Abo dei, Debbarma pho no Kokborok sanai rao pho juda juda party tang le. Kokborok sa mi hing ye brao pa Greater Tipraland saingpai yo de? Saing ya. Are ong mi Kaubru pho, Kaubru maipai pho pa le Greater Tipraland saingpai ya. Abini pa pho saing ya phungpai ya. Je taoh tongmo dei no Kaubru maipai pho tongnai. Abo se. Mai nai, srai srai khe bo khe reply na, jodi se Kaubru no separate khe recognize ong tha pho, support khe nai le Greater Tipraland no support khe pai nai tong. Khe nai le khe nai, taoh khe ya le maipai pho khe ya. Abini khe nai le maipai pho khe nai. Bo se kau. Hing khe to tre keha kau songmo. Nang Bru Sahitya Academy ni specially nang khe Kaubru no demand khe nai. Himba bo no tui ya taoh wo, Kaubru bai Kokborok ni difference rao ni example rao le ma suh sa sakhnari nai khe. Difference khe skang Bible pho pore khnari ha, language structure wo ek number difference. Abini words difference tongmo ang thaiha thainoi sakhnari nai. Taoh wo chung Monsi hing ye hingmo, thaiphlung koloi, Monsi. Brao khe Gatia hing ou. Brao ni para wo jesuh thanng di Monsi hing sa khe chung pho mchi, brao mchi ya. Brao Gatia hing sa phai khe chung pho mchi ya. Thanghang tong mi khe brao pho mchi ya nma kau. Abini chung Mkhaing hing ye hingmo piya kchuh khe sanaima. Brao khe Bengur hing ou. Abini chung Awaingthai hing ye hingmo. Abo lairu bai khe kha kha ye chánaima awaing. Brao khe bo Banggoi hing ou. Awan Banggoi. Tre tong ou, chung khe bo Murma hingphi ou, brao khe bo Derso hingphi ou. Abo dei khe mi, phehlaimo pho gbangma se, abini chini thing words tong ye brao ni kau bai kroi onma rao tong ou. Ta chung huh hao ye aroi are khe tinang thanngmo no khe chung khe seingba hing ou ska de. Abo no brao ni kau bai kroi. Waruh khupai chih ye abo nouhkhong sla ma, abo no khe kaispeh hing ou. Abo no pho brao ni kau bai le kroi. Abini charnouh tangthai rao pho chung tong le khe ne, taingbeing, nouhtong, tauchar, abo dei khe hing ya nma Kaubru bai gbangma mmung khnathao khnathao nma rao, abo dei nma rao kroi. Brao ni kau bai juda phung tongmai ou, are hing pho chini kau bai sa khe brao le da mchi khaoh ya. Are ong mi, bono rao no nuh ye pho chung le saing ou. Hing khe hata tre keha, nung bo Kaubru Kokborok taoh wo controversy ong tongmo social media rao wo. Abo no tei le, luku rao no le masuh kau kchaih mchumo rao de tong? Ang last wo kchaih mchumo le bono, chini Bru rao joto phailai di, chung Kaubru no saing ye nalai na, akhe je soi ni krung rao khe bo soilai di, khe rangkhou poicha bai je samung nangkhruhmai ya rao khe bo rangkhou poicha bai pho nangkhruhlai di, richah ni kmai kmai rao khe bo nrao richahmo rao no pho record khe ye pho tuisalai di, ar khe khe ye phai di chung bo Kaubru saing thing yo mungha khokchu ya mani khe joto bahala khe party juda, dormo juda tong pho, chung bahala khe saing ye bo Kaubru no saing mailaigra na. Bosuh no nrao joto no sanai khakchang.